Woi, ini namanya lapangan banteng zaman now. Yeah. Dagingnya belum dibakar. Waduh.